Михайлова Ридьэн сирүрдүөр саамай кутталлаах, элбэх киһи аччыктыыр, элбэх оҕо убайа, эһэтэ суох хаалбыттар. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэм Макбес бырааттыы Малкиннар тустарынан. Бу кинилэр ийэлэрэ Фивония Николаевна Малкина. Бу кини Алексей, бу кини Петр, бу кини Алексей, бу кини Спиридон Василий. Бу кини булчут, бу кинилэр быраастар, бу кинилэр үлэһиттэр. Малгиннар үрэх төрдүгэр олорбуттар. Хороос эмээхин биэс уолаттара сэриигэ бараммара дьиэлэригэр төттөрү төннүбэтэхтэр. Дьиэтигэр икки кыыһынаан хаалбыт. Кыргыттарын аччыктамаары бултуур, сир астыыр, хотон көрөр, ынах ыыр Наһаа үлэлээн тахсан, онтон кэһэт уолаттаргар бэргэһэ, үтүлүк, кээнчэ тигэн ыытар эбит. Мин эбэм Хороос. Хороос эмээхиттэн Мария Тарыйман Марията Александраттан эһээ Коля Тарый Эһээ Коляттан маама төрүүр, мааматтан мин төрүүбүн. Ол иһин Хобороос эмээхсин хос-хос-хос эбээм. Билигин Малгиннар олорбут сирдэригэр үрэх төрдүгэр онно музей баар. Онно онно маннык памятниктар бааллар. Биһиэхэ Баайаҕаҕа Хороос эмээхсин памятнига баар, онно сыл аайы Кыайыы күнүн буолбутун бэлиэтиибит. Ивония Николаевна Малгина таптыыр хатыннаах эбит. Ол хатыҥар кэлэн уолаттарын тустуунан наар кэпсиир эбит, уолаттарын наһаа ахтар эбит. Мин кулуупка артыыстар биэс бырааттыы Малгиннар тустарына көрдөрбүттэрин көрбүтүм. Сэрии дьон кутталлаан биллим, Ховрас эмээхин хос-хос-хос эбээбин биллим. Ховрас эмээхин уолаттара биһи үчүгэйдик олорорбут туһугар Сэрии талааныгар геройду ахтыбыттар. Болхонтоон иһин баһыыбаларын.